kalau satu bahagian tubuh sakit akan menjadikan seluruh anggota tubuh ini akan juga merasa sakit. Berkongsi dalam kegembiraan, kita pun juga diperintahkan untuk berkongsi dalam kesusahan. Dalam kitab ini Imam Abdullah bin Al-Haddad memberikan garis panduan dalam perhubungan sesama kita di dalam keadaan dan kondisi yang berbeza-beza. Khususnya bila berhadapan dengan orang yang ditimpa musibah, maka bagi mereka yang mengetahui saudara kita yang ditimpa musibah, mereka mempunyai hak kepada kita untuk kita menghibur, memasukkan rasa gembira, menenangkan, dan juga membantu kesusahannya. Bila kita melihat dasar perhubungan antara manusia yang digariskan oleh Nabi SAW, al-Muslim akhul Muslim, orang Islam saudara dengan orang Islam. Dan perumpamaan yang diberikan oleh baginda Rasulullah tentang orang-orang yang bersaudara daripada kalangan kaum mukminin, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul a'dha'i bis-sahari wal humma. Baginda bersabda, perumpamaan orang beriman dalam kasih sayang mereka itu, perhubungan antara mereka itu umpama satu tubuh. Kalau satu bahagian tubuh sakit, maka akan menjadikan seluruh anggota tubuh ini akan juga merasa sakit. Kalau sakit, semua anggota badan merasa sakit. Kalau sehat, semua anggota badan pun juga sehat. Dengan demikian, perhubungan antara orang Muslim dengan orang Muslim, bila ada di antara mereka yang ditimpa musibah, maka hendaklah menghulurkan bantuan. Dan bila mereka berada dalam keadaan senang, kita pun juga berkongsi kesenangan. Oleh sebab yang demikian, di dalam Islam ada ta'ziyah, ada tahni'ah. Ada ta'ziyah, ada tahni'ah. Ta'ziyah berkongsi kesusahan, menenangkan orang yang susah. Tahni'ah berkongsi kegembiraan. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang mengajarkan untuk kita bergembira dengan kegembiraan saudara kita. Bahkan dalam Al-Quranul Karim, fabasyarnahu bighulamin alim, kami beri kabar gembira dengan anak yang berilmu atau yang memiliki ilmu pengetahuan. Dalam hal ini seperti kita diperintahkan untuk berkongsi dalam kegembiraan, kita pun juga diperintahkan untuk berkongsi dalam kesusahan. Maksud berkongsi dalam kesusahan meringankan beban orang yang susah. Bila dalam musibah kematian, maka kita diperintahkan untuk ta'ziyah. Apakah ta'ziyah itu? Ta'ziyah adalah kata-kata yang menenangkan, yang menghibur orang yang ditimpa musibah kematian. Baik itu dalam bentuk doa, dalam bentuk semangat, seperti kata-kata a'zamallahu ajrukum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Semoga Allah memberikan ganjaran kepada kamu akan musibah yang menimpa ini. Karena musibah itu bila disikapi dengan sabar ada pahalanya. Wa ahsana azaakum, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan pada kesabaran kamu. Dan juga wa ghafara limayyitikum, dan semoga Allah mengampunkan mayit kamu. Ini ucapan ta'ziyah. Jadi ta'ziyah itu bukan lafaz yang kita sebutkan, saya ta'ziyah ya. Bukan itu ta'ziyah. Ta'ziyah itu terminologi, satu istilah. Tapi isinya itu adalah semangat, doa, menenangkan kepada orang yang ditimpa musibah. Bil hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, orang mengucapkan ta'ziyah, maka pahalanya sama dengan orang yang ditimpa musibah tadi. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, orang yang bertakziah maka ia adalah akan dipakaikan pakaian karamah
oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat. Faham dong? Oleh sebab itu digalakkan dalam kehidupan kita sesama kita ini mengambil berat satu dengan yang lain. Seorang muslim mengambil tangannya yang lain untuk membantu meringankan beban yang dihadapi olehnya. Al-muslim qawiyyun bi akhih. Orang Islam itu kuat dengan saudaranya, bukan sendiri. Dan dalam hal ini kita akan terselamat daripada sifat mementingkan diri sendiri dengan tidak peduli kepada kesusahan orang atau tidak peduli kepada kesenangan orang, sehingga seseorang yang menjalankan adab-adab ini akan terselamat daripada keretak atau retak hubungan dengan sesama kita. Janganlah cemburu atau tidak senang hati dengan kesenangan dan kemewahan atau nikmat yang didapat oleh orang lain. Berkongsilah kegembiraan. Bila kita melihat saudara kita mendapatkan nikmat, mendapatkan pangkat, mendapatkan kedudukan, ucapkan kepadanya tahniah. Doakan agar supaya selamat dan agar supaya nikmat yang diberi dapat dijalankan dengan baik seperti diperintahkan di dalam agama. Dan tidaklah disikapi dengan tidak senang hati, cemburu, atau hasad dengki dan seumpamanya. Bila dalam keadaan susah, janganlah kita hanya melihat yang penting tak kena kepada aku, akan tetapi hulurkan tangan, bantuan, doa dan seterusnya.